me dwe me abicel mwaka alip aryo ki pyeraryo wiye angwen. Man latinwu Mawa Omoro ma tye labak dog bot tipo me tekwaro pa kaka Acholi kaka Lwo. Lwak me Acholi kaka Lwo atamo ni i odiko matin cawa apar wiye aryo akati ki dwona botwu wun Acholi wun kaka Lwo atamo lawor obedo nino dwe apar wiye angwen me dwe me abicel mwaka alip aryo ki pyeraryo wiye angwen. Wun jo mukene ni weng ma wutye i Uganda, ma wutye i lobo Acholi ki ma wutye woko, atamo lawor wun wuketo wangwu me neno ni ngo ma obedo ka timme i yer ma rwodi gin gubedo ka yero. Acholi kaka lwor atamo an acwalo dwona con ni yer eni ma tye ka bino ni wun litino Acholi ma wutye lumony, wun litino Acholi ma wutye politician, wun litino Acholi ma wutye ka telo dini pa muno. Wun litino Acholi ma wutye ka tiyo tic mapat pat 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 weng, yer ma tye ka bino ni i nino dwe apar wiye angwen-ni ma tye ka timme kit gum-mi, pe ngatti mo gudony iye. Yer inu ni tipo aye, tipo pa kwariwa, tipo pa Acholi, en aye tye ka telone. An acwalo dwona, dwona ne tye botwu i YouTube. Lwak me Acholi kaka lwor, atamo wun lawor wuneno ngo ma otimme. Lawor tipo lwenyo ki dano, tipo lwenyo ki luduku, tipo loyo luduku. Dong kwena ma amito cwalone tye abiloko lok manok tutwal pien lweny otumo. Odong ki lupyem, odong ki lupyem ma ka gin pe gulokke odugu odugu cen ka ngut bot tipo me abila ci lubo Acholi bineno can madit biwinyo cere ki cere me bedo ki koko pi pyem ki litino-ni. Tipo-ni tye me kunyowu. Tipo-ni, tipo-ni dong odoko me kunyowu, wun Acholi. Tipo-ni odoko me kunyowu, wuwek pyem, wubol ludoko piny. Wun ma wutye ka tic ki ludoko me loro Acholi, wubol ludoko piny. Gin ma lawowu oneno-ni, In ni pe dano, pe dano aye ocako lweny. In ni tipo aye odonyo i kom, tipo aye odonyo i kom rwodi, ka oweko rwodi gin guyero yergi i kare ma mony dong ojukogi. Litino Acholi, amito cwalo dwona, amito cwalo dwona-ni bot jo ma winyo keken. Wun rwodi, nino ducu abedo ka wacciwu, nino ducu abedo ka wacciwu ni wun ba wuwek tipo aye otel abilawu-ni. Lawor wun dong wuneno, lawor wun wuneno, pien wun wubedo ka telo abila ki tek komwu, wubedo ka telo abila ki winyo tam pa dano. Ento pe wubedo ka telo abila ki tipo. Lawor ka neni pe tipo pa kwariwa ma otera ki i dye lum i te got, ka obino ocung kitwu, wun onongo wutwero, wun onongo wutwero yero iye, nongo wun pe wutwero yero iye. Dong an abigoyo duru bot wun rwodi. Ki wun jo ma wuwaco ni wun lukal kwaro, wucak telo Acholi kun wucung i abila. Wucak telo Acholi kun wucung i abila. Gin ma wulawor wun wuneno-ni, wun rwodi gin ma lawor wun wuneno-ni, gin ma lawor wun wuneno, an abako doga. Ci kare ma abino, tipo waco ni, ma dong aringo acito buto, tipo waco ni, mak cingi, mot cingi weng wek iter tekona i komgi. Mono gin ma an atimo eno, i kare ma an atuc ma lweny dong tye tek. Tye ngatti mo ma an pe amoto cinge. Amoto cingwu pien onongo amito miyowu teko, teko pa tipo, wek wulweny ki lumony, wek wulweny ki ludoko. Man kwerana bot wun wurudi, en dong tipo lawu oye. Wudok cen i abila kacel acel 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 acel, ker kacel acel odok ki i abilane. Kwerana bot wun Acholi, abako doga botwu, wun litino ma wutye ki kero, ker dong lawor tipo ye, ker i kerwu. Jo mukene ma gin gubedo ka pokke dok tung bot Acana, wun dong wuwek, wun dong wuwek pyem, wuwek dong pyem. Ka wun wubibedo ki pyem, inongo ni pyem me neko gang dong, pien gin-ni pe lwenye kwede, gin ma lawo wuneno oloyo luduku-ni pe lwenye kwede. An pe atye ki pe atye ki kit kero mo ma aromo wac cito boti i otti ki bot litinni me wacone ni wuwiny doga. Pien an wun wunena calo gin okur, ento ticca ma Lubanga okwanya ki i kanica i mwaka alip 2020 ni cit ilar Acholi, dwok Acholi i tekwaro. En aye oweko twero ki kero ma an anongo. Kerone pe dano aye ocima. Tic ma an atye ka timo-ni ene-ni, ma ene-ni tic atimo kit ma lawor oneno-ni. Tic a dano kur, ci omiyo an acwalo dogna botwu wun litino Acholi ni dong eno ba, dong eno ba. Pe wuye telle ni oi gin ma lawu otimme-ni, wun dok wumed ki lweny. Ka wun wumedo ki lweny, wun wubineko gang-gu. Man kwenana bot wun litino Acholi. Amito acwal kwenani enini bene ka ma Lubanga okwanya ki iye ci owaco ni dwok citi ci lar dano i tekwaro. Tekwaro pe jok. Wun ludini mapatpat, gin ma lawo otimme-ni, atamo ni video clip kacel acel ma obedo ka timme i Kitgum, wun ludini bene wunen. Ma wun wutye ka telo tipo me tipo ma oa ma muni okelo, guloyo ki loc i Afrika. Alego wun ludini, pe wubed ka yeto tipo me tekwaro, pien tipo me tekwaro kobedo i cawa-ni ma odugu-ni wubedo ka lweny i komwu wun ludini. Lweny me obedo lweny marac i komwu, mukeliwu peko. Ngo muweko atye ka waco kit eno? Atye ka waco kit eno pien kobedo-ni ene-ni Tipo-ni ene-ni tye tye matek ka wun wuteno Acholi ma tye i kanica ma tye i Kilija, pe wuyet tipo me tekwaro. Dong an agoyo duru bot agoyo duru bot gamente. Ni pi tyen me acel lawu, wun wuneno gin ma otimme. Wuneno lweny ma tipo olwenyo, olwenyo. Dong litino-ni eni-ni, eni-ni, jo-ni eni ma gin guyubo yub-pi eni-ni, me keto yub me yer pa rwodi-ni, ludito pulic ki jo mukene ni weng ka in ingeyo an amito goyo dur pien wan tiyo me tekwaro ni pe mito ni pe mito ni bal otime. En mito ka bal otime ki yubo, yone tye ma myero kiyubi. Dong wun ma wutye i security ma wun lawor wubedo piny wumiyo order omyero kilawu. Kilawu ki ngo? Tipo ka mito kwanyo bal remo oo. Olawu kilawu ki dyang macol. Wukwany dyang macol wek rwodini eni-ni gubak ki dog i gin ma wun wutimo, gin ma wun wutimo, pien nyonyo ma wun wukwanyo wudwenyo kwede ki nyonyo ma wun wukwanyo ki twero ma wun wukwanyo-ni, pekone obidok i komwu. Atamo ni man aye dwona ma myero acwal bot gamente ma lawor. Gin gubedo ki kero pien i ngom ka eni-ni, i ngom ka eni-ni, gin ma ngat ma loyo en aye rwed lobo me ngom kany, en aye General Yoweri Museveni. Ma ka i lok me tekwaro, i lok me tipo-ni, nino ducu awaco ni en tye ka loyo lobo pien ka jengene tye i kom tipo. En ngeyo gin ma an atye ka wacone, ento wun mukene pe wungeyo. Wukwany dyang macol wek kilar ki litino-ni, kikwany dyang macol wek kilar ki polic, ladit polic, ladit mony ma guyubo yub, litino acholi ma gin gubedo yubo yub me lawor me keto gin-ni ci kiketo kacokke-ni ci kiketo kacokke ogayogi. Dong an agoyo duru kit ene ni acana dug cen. Dug ki juri wek wutel tipo me tekwaro kacel. Man aye dwona ma an acalo acwalo pi ye. Dano weng wubino wuribbe kacel ka wun wudugo kacel ma pe dok tim wucako yubbe me cako lweny ma lwenye wun pe wutwero. Ci wun wubineno ni kit ma agweci wunino ca ni lweny eni-ni tipo cwalo me yubo Acholi. Ci wun wubineno jami gulokke i lobo Acholi. Wubineno jami gulokke i lobo Acholi. Amito apwo litino Acholi ma gin gubedo ka cung ki Acholi kacel. Litino ma tye ki mony ma gin obedo ka cung ki Acholi kacel. Kadi gin pe gubedo ka nyuto komgi ento gin obedo ka bako doggi. Litino Acholi ma tye i dog tic mapat ma gin obedo ka cung ki Acholi. Dong makato ducu, amito ni apwo timwa me tekwaro ma ka onene gin ma wun wutimo-ni, wun timwu me tekwaro mapatpat. Tipo pa jo labongo nongo wulwenyo, ka wuneno tipo ka jo lajoba owoto keda, rwodi mono aryo owoto keda, rwodi mono aryo owoto keda, rwot me bwomba ma nam ki rwot me patira, en aye gin komgi obedo gum kacel ki wot odiya bondo, pien pe awoto ki dano ata. Kare ma lawor aa ki I oda me cito ka laro ngo ma tye ka timme i Kitgum, an awoto ki dano adek. Gin guneno kit ma gin ma gilwongo ni mawar-ni omoro-ni. Eh, guneno kit ma tipo romo kwede ki i yo acung, romo kwede ki i yo acung. Eh, tipo lawor i kin jami ma otum ma oo i aco. Tipo obedo ki teng yo ki tong. Dano obedo ki teng yo ki tong mubedo piny ka piny ngic. Wun Acholi, kit adange kit man pe wungeyo. Eh, kit adange awacciwu gin ma kit man pe wuniang, pe pe wuniang, pe wuniang en kit ma lanebi ma tipo pa Yecu owaco ni, Kit alok ki leb mene wun pe wuniang, eh, pien wunge kikano ki botwu. Co mito wapwo tipo pa Acholi weng, pwo tipo ma in abor, gu, bol gwa, ayuma, ber langec, lawi oduny. Nino ca awuco ni lawi oduny, tipo acel onyute ma en obedo ka Ka doro yubbi, yubbi ene ni tipo ma odoro. En aye tipo me lawi oduny ma tye i malo pei. Coli, pe atye ki lok madwong. Me agikki amiti ni apwo tipo pa lupaibone ma okwanyo laco cik ka nono neka. Kwanyo ki Kadija ka nono neka. Ye, ye winyo dwon tipo. Wek tipo bene okony gangi. Jami mukene ma jami mukene ma obedo ka time gangi tipo mito ikonyi. Ento in ineno ni pe rwatte ki yo me niye ma megi. Tin dong amito awacci munge tipo-ni okonyi pien kicane omako in mito ni ikony gangi. Lwak me Acholi an apwoyowu. Jokjok mamalo.